गवर्नमेंट इसको लागू कर रही है, लागू करने के लिए कोशिश कर रहे हैं और भी करेगा, तो हम भी legal fight, legal justice, democratically एक नया कदम आज डिक्लेयर किया है, वो स्ट्रांगली आगे बढ़ेगा। यही है आज का message. Aboni bagwi tei ang kwbang kok saliya. Tini ni oro ni wngwi chini hani joto borokno ang kaisa message rwnai. O ha chini ha hwnwi chwng joto sai mankha hwnkhe tei kirijaknai jora kwrwi kha. Kiri rwrwk, komor rwrwk, kha rwrwk, kosor rwrwk, chwng tei kiriya, chwng tei khaliya. Aboni bagwi phiyaba kaisa muitu mana rwnai, TPF democratically fight khainai si. Latha twigwi silai twigwi fight khainai ya TPF. Kwbangma fight ni lama tongo. Jani ja chukmani o khaio, TPF khe kolom ni fight khaithani bo chugo aro khai tongo. Aboni bagwi chwng democratically fight khaithani o, kolom ni choba khaithani o, legal justice fight khaithani o, TPF jotoni slai bwskang tei bwskang kheno khaiwi thangnai, jotono kha kisa naisingdi, chini choba belai khe bwskango thangwi tongo. Tini chwng oro India ni borokno simi mang hwnwi ta kha khadi. Worldwide international community ni thani bo, community ni thani bo chini o khorang sogwijak, chini wngwi kok sajak, joto chwngno chubanai. Aboni bagwi jeswk chwng dukho mathwng, aswkno chwng teibo bwskang phaithwng. Jeswk chwng dukho mathwng, aswkno chini samung kwplai wngthwng tei wngwi tongo. Tini aswk kok sagwi ang mwthagra sinai. Mwthakya khe swkang chwng kaisa no kok sanai. India government no chwng tamo sanai? Bo chini government de na Bangladesh ni government? India government ki India ni government de na Bangladeshi government? Hwnkhe joto baksa khe ma hwnlai sinai. India government? India government? Bangladeshi government? Hai, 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 hai. Bangladeshi government? Bangladeshi government? India government?